Cholis, cholis, ¿cómo andan? Bueno, acá les vengo a mostrar cómo ya el pasto está totalmente montado sobre la tierra que habíamos echado. Vamos a cambiar esas plantitas de ahí que están al frente, que no se van a recuperar. Y después vamos a cambiar esa planta de allá que fue un trasplante, que se hace al 50% de los trasplantes en esta época, porque no sirven, se pierden muchas plantas, pero bueno, como había que sacarlo, lo sacamos. Y ahí va evolucionando el cantero que habíamos hecho, lo terminamos hace una semana y media por ahí. Así que vamos a ver el mes que viene cómo termina de evolucionar. Y bueno, ahí cuando termino les muestro.